Tsopano tikupatsirani zomwe a president a dziko lino a Dr. Lazarus Chakwera ayankhula ku mtundu wa Malawi. Iwo atu akhala nthawi ali duu pamene nkhani zosiyanasiyana zakhala zikuchitika mdziko muno. Ndipo lero abwera poyera kuti ayankhe nkhani za njala ayankhapo nkhani zinatu zimene zakhudza dziko lino iwowonsotu akhala ndi nthawi yoyankha kodi iwowa ayankha lero chifukwa chachani tatiyeni tione kuti kodi mukuyankha mwawo akunena kuti chani mavuto onse amafuta amene atipezawa kodi iwowa ayankhulapo kuti chani a president a dziko lino dr lazarus chakwera lero ayankhapo tatiyeni timvere kuti a lazarus chakwera akuti chiyani Amalawi azanga, monga mtumiki amene mudamuyika mu ofesi iyi kuti akutumikireni, ndayima pamaso panu lero kuti nkupatseni lipoti la zimene takhala tili kuchita pofuna kuyankhapo pa zinthu zitatu zikuluzikulu zokhoma zimene takumana nazo ngakhale zimene tili kukumana nazo nthawi imodzi. Choyamba ndipo nchokhoma chachikulu kwambiri nchakuti njala ili ponseponse. Monga inu mudziwa, miyezi 8 yapitayo m'masiku atatu ndalankhula ku dziko lino la Malawi kulengeza ku dziko lonse lapansi kuti anthufe tagwidwa maboma 23 maboma, pa maboma 28 mvula sidagwe bwino, dzuwa lakula, kuli chilala ndipo chakudya chaonongeka chifukwa m'minda zinthu zangopserera kotero kuti anthu zikwizikwi alibe chakudya dziko lonse. Ndakuuzaninso kuti maboma 23 ameneyo kumene chakudya chaonongekeratu chifukwa cha chilala chimenechi ndi Nsanje, Chikwawa, Blantyre, Thyolo, Mulanje, Phalombe, Chiradzulu, Mwanza, Neno, Zomba, Machinga, Mangochi, Balaka, Lilongwe, Mchinji, Ntcheu, Salima, Dowa, Dedza, Ntchisi, Kasungu, Nkhotakota ndi Karonga. Kwanena kuti mwachidule dziko lonse la Malawi chifukwa amene ndachutchula ndi Rumphi ndi Chitipa ndi chisumbu cha Likoma kumpoto. Koma ponena za chiwerengero ndakuuzani kuti mahekita oposa 749,000 achimanga ndi amene waonongeka, kunena kuti 44 pa 100 iliyonse ya chimanga chimene tikadakolola chaonongeka ndi ngozi yoopsa imeneyi. Ndipo Malawi ali pa chiopsezo chifukwa ngakhale iwo amene wachita kafukufuku kuti kodi ndi angati alibiretu kalikonse ndipo afuna thandizo, padali anthu okwana 5.7 million woti akhala opanda chakudya kuyambira Okutobala mpakana mwezi wa Marichi 2025. Ndikuti tifunika tikhale ndalama pafupifupi 350 million, oh sorry, billion kwacha zimene sizilinso m'bajeti ayi, koma kuti anthu akhale nchakudya chifukwa njalayi ikhala yoopsa. Ndiye ntazindikira kuti tili miyezi 6 chabe yoti tiyese kupeza ndalama za mtundu umeneyo nkupeza chakudya chofunikira kuti tiyankhe vuto limeneli, ndawauza a mu ofesi yanga kuti akhale ndi pulani yabwinobwino yofotokoza kuti kodi ngozi ya El Niñoyi kuyankha kwake titani, popempha thandizo Kwa azathu amene amatithandiza ntchito yachitukuko kwathu kuno, amenenso ena ali momuno komanso ena amene ali kunja, ndi kuti tikhoza kukhala ni yankho pa nthawi imene tasauka motere. Ndiye ngakhale kuti ndimadziwa kuti nthawi zambiri ena mdziko muno amangofuna kupeza zifukwa kapenanso mwina kungolowetsapo ndale akaona ine ndayenda, napita maiko 9 miyezi imeneyi, chifukwa wena amangoti a angononga ndalama, maulendo achabechabe komanso wosathandiza. Koma ndimadziwabe kuti kukupeza zifukwa ngati mtsogoleri nchimodzi mwa chimene umalipira ngati dipo kapena ngati ndalama yolipirira, chifukwa ntchitoyi sikhala yachabechabe yosakhala nzokhoma zake. Koma ndaona kuti anthu okwana 5.7 million afe ndi njala sizoona. Ndiye ndifuna ndithokoze azathu amene timagwira nawo ntchito ya chitukuko chifukwa choyankhapo nkutipatsa thandizo. Popanda iwowa, ayi ndithu, tinene moona mtima, dziko lino panopa bwezi lili pa mavuto opsa koposa ni njala yadzaoneni kusiyana ndi mmene zilili pali pano. Ndiye ndifuna ndithokoza World Bank amene adatipatsa ndalama zokwana $92.6. Tereku zikomo, World Bank. Komanso $23 million inabwera kutithandiza kuchokera ku African Development Bank. Niperekanso zikomo ku ADB. Komanso $18.2 million izi zidabwera kutithandiza kuchokera kwa Africa Risk Capacity Limited, chifukwa amaona kuti ngati mwavutika tikuthandizeni, chifukwa mudayikapo kale kanthu kuti tikavutika mdzatithandize. Ndiye ndinenenso zikomo kwa ameneyo. Komanso $1.9 million zimene zidabwera kuchokera ku dziko la Japan kupyolera mu World Food Program, ndikutinso zikomo azathu aku Japan. 19,200 metric tons ya chimanga zinachoka ku Ukraine kupyolera mu bungwe la World Food Program. Zikomo a Ukraine. $64,650 kupereka katundu wosiyanasiyana wa thandizo kuchokera ku China. Zikomo kwambiri. 1000 metric tons mpunga kuchokera ku India, ndikutinso zikomo. Ngakhale konkuno ku Malawi ena inu mwakhala muli kupereka mathandizo osiyanasiyana, ngakhalenso ndalama kumene zina mwapereka ku DoDMA, zina ku NFRA, National Food Reserve Agency, wena kungogawa paokha, ndikuti zikomo. Ndifuna ndikuwuzeni kuti thandizo lonseli talipeza kuchokera mayiko osiyanasiyana, komabe silikukwanira kuti tipezere chakudya cha aliyense kuyambira panopa mpaka na Marichi chaka chamawa. Nkadakondwa kuti nkuwuzeni kuti ndi mmene zilili kuti zikwanira, koma pa 347 billion kwacha imene tinkafuna tikhale nayo kuti tikhale nchakudya chokwanira anthu 5.7 million, powathandizira kuti akhale nacho chakudya, 89 billion kwacha tikadalibe. Ndiye ndi thandizo limene talandirali, takhala tili kupereka chakudya, kwina ndalama, maboma wonse amene akhudzidwa awa, kumapereka ku banja lilonse mwina thumba la 50 kg la chimanga kapena 70,000 kwacha kuti mwina akadzionere chakudya pa msika. Koma angakhale ndalama kapena chakudya pa pologalamu imeneyi imene boma likuchita, komanso a World Food Program ndi zimene akuchita, tikungotha kukwanitsa kufikira anthu 4.5 million. Ndiye kuti 1.1, tikhoza kuti mabanja 1.1 million, koma zikutanthauzabe kuti anthu okwana 1.2 million amene akhudzidwa mpaka pano akungodikira kuti mwina thandizo litipeza kanthawi kena. Ndiye mpofunika kuti tipitilirebe kufunafuna thandizo lowonjezera kuonetsetsa kuti chakudya chifikire aliyense amene akusowa thandizo, koma chakudya chonso tipereke mpaka na mwezi wa Marichi chaka chamawa. Miyezi 2 yapitayi nakhala ndili kuyenda kuona ma district ena ndi ena kumene mavuto agwera, makamaka kumwera ndi pano pa chigawo chapakati. Mulungu ukubwerawo ndifuna ndipite chigawo chakumpoto, chifukwa nufuna kuti inu amene izi zakukhudzeni kwenikweni mumvere pakamwa pangapa mukuwuzani kuti musataye chikhulupiriro, musataye chiyembekezo, chifukwa thandizo likubwerabe. Nthawi imeneyi ndakhala ndikukambirananso misonkhano ya maofesi na akuluakulu ochokera maunduna azachuma, azaulimi, ngakhalenso amaboma ang'ono, kuonetsetsa kuti abale, tiye tilumikizane bwinobwino pa nkhani zimenezi kuti ntchito iyende bwino komanso anthu oyenerera afikiridwe, chifukwa anthu ambiri akusoweka thandizo la chakudya. Ndakhala ndikuchita zimenezi chifukwa chakuti ambiri a inu kumene ndakupezaniko, kumene ndakhala ndikuyendamo, mwaniuza kuti anthu ambiri ena amene alibe chakudya m'madera mwanumo sanalandirebe chakudya, ngakhale kuti wena walandirako. Ndiye mpofunika kuti tipitilire kufunafuna chakudya chokwanira kuti aliyense akhale ni thandizo. Ndiye mpofunikadi kuti maunduna amenewa agwire ntchito bwino kupita chamtsogolomo, kuti pena ndi pena pamene zinthu sizikuyenda bwino chifukwa chosalumikizana bwino, zimenezo zithe. Ndiye ndikuthokozeni chifukwa chakupirira kwanu komanso kumvetsa kwanu chifukwa cha zina zimene zachedwa kuti thandizo mpaka pano lisakufikeni, chifukwa zimenezo zikuchitika dziko lonse la Malawi. Powonjezera pamenepa, chifukwa chakuti tifuna chosowa cha chakudyachi chikhale choyambayamba kuti tiyankhepo, ndanenanso kuti pena ndi pena ngakhale mu bajeti yathu tidzimane ni cholinga chakuti tipeze ndalama zokwaniritsira vuto limeneli m'madera kumene tapereweredwa. Nchifukwa chake ngakhale ngongole zija tili nazo ndi wa IMF kupyolera ku program ya ECF, ndauza ndunawa wazachuma kuti ulendo uno mmene ali ku Nyumba ya Malamulo poona za bajeti yatheka pachakale, tionetsetsenso kuti pa zinthu zina kwina ndi kwina tigwinye, tichotse ni cholinga chakuti tipeze thandizo. Nchifukwa chake nufuna kuti inu mkamva zimenezi mugwirizane nane, mugwirizane nawo, dzikoli Tilipulumutse. Pali pano, miyezi 2 imene takhala tikufuna kuti tipeze thandizo lokwanira chakudya paliponse, chifukwa cha iwo amene zolima zawo zidapsererera kumunda, takumananso ni vuto lina. Vuto limeneli tsopano nlokhudzana ndi mafuta, dizilo, petulo, zimene dziko lathu limafunika akhale nawo, chifukwa monga dziko pa mwezi timafunika tikhale pafupifupi ndi ndalama zokwana $50 million zoti tizigulira mafuta. Ndiye kuti pali magulu awiri amene amayitanitsa mafuta kwenikweni mdziko muno: National Oil Company of Malawi, NOCMA, komanso bungwe la Petroleum Importers Limited, PIL. Mwatsoka, sikuti vuto lon la iwowo ayi, koma ife ngati dziko, mmene timagwirira ntchito zathu kuti tizipeza ndalama zathu zathu zotipezera ndalama zakunja, sidagwirizane bwino kuti tiziyendera mofanana ndi zimene timakhumba pofuna mafuta kuti tizikhala nawo osatsosa. Ndiye tsopano amene amayitanitsa mafuta awo wakhala akukhala wopanda ndalama zakunja zakuti zikwanire zimene timakhumba ngati dziko pa mwezi. Mwachitsanzo, mwezi wa August va NOCMA adangopeza ndalama zokwana $23 million. Msepitembala ngakhalenso mu Okutobala, nambala imeneyi idachepa mpaka kukwana $20 million. Ndiye kuti tsopano amene amabweretsa mafuta, ngongole kumangopitirira-pitirira mpaka idafika pa $72 million mwezi wa Okutobala, chifukwa chosanjikizana chimenecho nchimene chidapangitsa kuti mafuta ayambe ayima pomabwera kuno kwa masiku 10, 10. Zimenezo nzimene zidadzapangitsa tsopano kuti kuno tikhale ndi vuto la mafuta mpaka na masabata 6. Ambiri a inu mwavutika kwambiri kukhala pa mzere kufunafuna mafuta, ngakhale masana, ngakhalenso usiku. Ntchito zanunso zina zisokonezeka, miyoyo yanu kusokonezeka, mabizinesi kusokonezeka. Podziwa kuti inu simudamve bwino chifukwa cha zimenezi, poonanso kuti mpofunika zinthu zimenezi zikonzeke muli monsemo, mmene tidayamba kukumana ndi vutoli, ine ndapempha wa ku Treasury kuti akumanizane ndi a BADEA, chifukwa a BADEA akhala akuthandiza, ndipo ndalama zimene amapereka 50 million zimene zimakhala ngati fund yochita revolve, yoti mukamaliza muperekenso akupatseninso, bwanji akambe nawo? Ndi adakamba nawodi anthu aja nkuvomera kuti tikupatsani ndalamazo. Ndawuzanso wa banki yayikulu ya Reserve kuti tayesetsani kuti mupeze ndalama zakunja zofunikira, kaya kupyolera m'mabanki ena, kuti tikhoza kupeza thandizo, a NOCMA ndi a PIL abweretse mafuta mdziko muno. Tere zimene mukuona panozi zakuti mafuta atha kubwera mchifukwa chakulowerera kwawo. Ndiye madzulo ano ndikufuna ndikuthokozeni nonse chifukwa chakuleza mtima kwanu masabata 6 amene apitawa, pamene takhala tikukhala ndi misonkhano usiku uliwonse kufunafuna kuti tithane nalo vuto limeneli. Koma niwonjezepo mawu kuti ngakhale vutoli kuthana nalo moteremu mwakanthawi, nchifukwa chake ndinaona kuti tione njira ina yokhazikika, chifukwa a NOCMA ngakhalenso a PIL wakhala ndi vuto lokhala lopanda ndalama zakunja, chifukwa timagula mafuta wathu kupyolera mwa wena ndi makampani wena amene amanena kuti, "Ine nkhoza kupatsani apa, ine nkhoza kupatsani apa." Ndipo mavuto amenewa akhala akuoneka nthawi ndi nthawi dziko lino likafika pena pothinidwa. Ndiye ndaona kuti ni nthawi tsopano kuti tichiteko zinthu mosiyana. Nchifukwa ndinawawuza kuti ine ndaganiza kuti panopa tiyambe tasamuka pang'ono kuchokera ku open tender system imeneyi yogulira mafuta, tiyambe kugula mafuta kupyolera boma ili mogwirizana ndi boma lathu, chifukwa tikachita zimenezo sitithandizira kuti ngakhalepo kugula mafuta waja nthawi yoti tibweze ndalama zija izi talikirapo, ncholinga chakuti tsopano tikhoza kukhala ndalama zokwanira ndi nthawi yokwanira kupeza ndalama zoti tidzabweze, kusiyana ndi mmene zilili pali pano. Tere ku masabata 3 apitawo nayika komiti yakuti ionetsetse nkulumikiza zimenezi kuti zitheke mu njira yakuti ife tikhale ndi chimene timati G to G, government to government policy. Ndiye komiti imeneyo, imene wapampando wake ndi anduna wa energy, muliso anduna wa chuma, finance, anduna wa malonda ndi zopangapanga, industry, ma factory, komanso nduna yoona za chilungamo, komanso nduna yoona za ubale wathu ndi maiko akunja, ndiye muliso secretary wa cabinet, komanso governor wa Reserve Bank, attorney general, ngakhalenso director general wa PPDA, komanso wamkulu wa NOCMA ndi wamkulu wa MERA. Komiti imeneyo yuthandizika ndi komiti yapansi pawo yoonetsetsa kuchokera munduna ameneyo kuti zinthu zimenezo zikuyenda mwamsanga. Ndipo ndaawuza kuti chitani zimenezi ndi liwiro lofunikira kuti ife ndi boma la Malawi ndi lina tigwirizane. Tere ku step yoyamba yoti zimenezo tsopano zitheke, ndavomera atandiyitana a president wa UAE, United Arab Emirates, kuti ndipite ndikakumane nawo ku Abu Dhabi sabata lobwerali. Alipira zimenezo ndiwo kuti ndikakambe nawo nkhani ngati imeneyi ndi nkhani zina zoonetsetsa kuti kwathu kuno tsopano tikhale ndi mafuta woti azikhala nthawi tisanalipire, komanso nthawi yakuti dziko lino lisakhalenso ni vuto ngati limeneli mpaka kalekale. Ndiye akunduna kwathu akuwuzani zina zofunika pa nkhani ngati imeneyi. Kwa mu nthawi yomweyinso, wa Malawi Electoral Commission wakhala kuchita kalembera dziko lonse. Adachitapo phase yoyamba, phase yachiwiri, mama wali auyamba phase yachitatu yomaliza. Ndi achita zimenezi ku Lilongwe, Mzimba, Mangochi, Chikwawa, Nsanje ndi Mwanza. Koma nalandirapo malipoti kuti madera wena a dziko lino anthu amene ali ndi njala akunena kuti a palibe chifukwa chopita kukalembetsa kuti ndidzavote nawo chifukwa tilibe chakudya. Wena wakhala akukhumudwa kuti a ine sinkachita nawo chifukwanso choti ena wandale wakhala akulankhula mowagwetsa mphwayi. Maganizo anga ngakuti chifukwa ineyo ndalumbira kuti ndidzasunga malamulo akulu a dziko lino, maganizo anga ngakuti ukaponya voti ndi ufulu wanu, ufulu umene malamulo a dziko lino Amakupatsani. Ndiye pitani mkalembetse, musapereke ufulu umenewo kwa anthu ena, musanyalanyaze chifukwa muli china chowiringula, chifukwa ngati muli ndi mavuto osiyana siyana pa zina, mwina zokhudzananso ndi mmene kalembera yawo chitikira kwathu kuno, tili ndi mabungwe oti ayang'ane zimenezi, koma timakhala ndi makhoti amene amaweruza ngati pali mkangano. Ndiye zimene wina wadandaula zisakupangitseni inu kuti msakalembetse. Ndiye pitani mkalembetse. Mawu anga omaliza ngoti ine mfuna nivomerezane nawo mapurezidenti atatu wakale wa dziko lino, Dr Bakili Muluzi, Dr Joyce Banda, ngakhalenso Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa chodzudzula mchitidwe wonetsa nkhanza pokhudzana ndi nkhani za ndale. Takhala tili kuona zinthu za mtundu umenewu. Wina wachipani adaphedwa ku Blantyre, wena akafuna kuchita zionetsero aopsezedwa kuno ku Lilongwe. Zinthu ngati zimenezi sizitipindulira pang'onong'ono pomwe. Ndiye ndikuuza kapena kudandaulira, chifukwa ine si commander in chief wa polisi ayi, koma ndikudandaulira apolisi kuti gwirani ntchito yanu. Tidasintha malamulo a dziko lino nchifukwa timati Police Service, not police force. Ndiye ndikudandaulirani, fufuzani nkhani iliyonse yokhudzana ndi ziwawa, ndikuti wanthu ayankhepo pa zimene akuchita. Ife Amalawi ndife anthu okonda mtendere. Ndiye iwo amene afuna agwiritse ntchito ufulu wawo chifukwa chakuti ali ndi ufulu wochita nawo za ndale kapena ali ndi ufulu woyenda pa chionetsero chilichonse, asakhale ni zolinga zoyambitsa phokoso nkumalola kuti dziko lino mbiri yake iwonongeke, chifukwa wonse amaona kuti kuno ku Africa, ku Malawi, demokrasi imayenda. Mulungu akudalitseni chifukwa chakumvetsera. Mulungu adalitse Malawi. Zikomo. Chonde tisaiwale kupanga subscribe. So let's hit the subscribe button kuti nkhani ngati izi zikabwera tizizipeza mosavuta.